Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha fayabtalihimullahu bithalathi baliyatin ulaha yarfa'ullahul barakah min kasbihim wathaniyah yusallitullahu alaihim sultanan zalima wathalisah yakhruju minad dunya bighairi iman. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis ini nang sayati zamanun itu ada di dalam kitab Irsyadul Ibad. Bahari belajar di keraton sama almarhum Guru Supian anu sapupunya Abah Guru, Irsyadul Ibad. Hadis ini ada di dalam kitab Nasaihul Ibad. Jadi Irsyadul Ibad, Nasaihul Ibad, dan hadis ini ada di dalam kitab Durratun Nasihin. Ada kitab Durratun Nasihin. Nah, cari di situ. Hadis ini ada di dalam kitab Durratun Nasihin. Nah, sebuting lagi. Hadis ini ada andaknya di dalam Kitabul Majalis. Jadi Kitabul Majalis, Durratun Nasihin, Nasaihul Ibad, Irsyadul Ibad. Hadis yang kita baca pagi itu andaknya ada di dalam kitab setah. Nah, apa ujar Nabi? Ujar Nabi kita Muhammad, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha fayyabtalihimullahu bithalathi baliyatin ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihim wasaniyah yusallitullah alaihim sultanan zalima wathalisah yakhruju minad dunya bighairi iman. Artinya selagi datang zaman atas umatku, selagi akan datang zaman atas umatku, mereka lari daripada ulama dan fuqaha. Lari daripada ulama dan fuqaha. Nah, ini namanya ikhbar bil gaib namanya. Ulun lihat di dalam sarah hadis wa min mu'jizatin nabi sallallahu alaihi wasallam ikhbarul umurul gaibiyah. Di antara mukjizat Nabi itu diantaranya Nabi bisa menghabarkan perkara-perkara yang gaib, mustaqbaliyah, nang sesuatu yang akan datang, qabla wuqu'iha, sebelum terjadinya itu perkara. Ini termasuk mukjizat Nabi Muhammad. Yang tahu di gaib itu Allah. Cuma Allah berhabarkan Nabi. Nah, Allah berhabarkan Nabi. Lalu Nabi tahu. Ini termasuk mukjizat nih. Karena mukjizat itu kan datang dari Allah juga. Cuma jangan dipadahkan Nabi itu paranormal. Itu kan beadab. Paranormal kan ternyata ahli tangguh lain gitu. Ini orang-orang kafir. Karena Nabi itu bisa berkisah sesuatu yang akan datang. Padahal itu dihabarkan oleh Allah.
Dipadahkan orang kafir, kahir, sahir, majnun, abtar, apa-apa tuh lagi. Nah, ini diantaranya adalah sebelum kita berpindah ke kitab, diantara mukjizat Nabi pintangan ikhbarul gaib nih. Diantaranya Nabi kita bahaber lawan siapa? Lawan Fatimah. Ketika Nabi Muhammad garing, sakit itu membawa kepada kematian sidin, wafat sidin. Datang Fatimah, anak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin menangis melihat abah kan. Sekalinya dibisiki oleh abah. Lalu takurihing, tersenyum, ampih menangis. Siti Aisyah ini penasaran. Berjalan masa, sudah meninggal Nabi. Aisyah betakon, Fatimah anak nih, nak semalam apa dipandir Nabi ke ikam? Jadi ujar Nabi, imbah abah mati nih, imbah abah meninggal nih, orang nang bedahulu keluarga yang mendapati abah, yaitu orang nang abah cintai, yaitu ikam. Nah, inang tak urihing tersenyum tak? Ternyata berjalan masa, di dalam tarikh, di dalam sejarah, 6 bulan di dalam riwayat kita meninggal Fatimah, dasar Fatimah, anak Nabi. Nah, ini namanya ikhbar bil gaib, namanya ikhbar bil gaib. Luar biasa. Nabi berucap ketika ziarah ke Uhud. Nabi kita ziarah ke Uhud. Di situ ada makam syuhada Uhud. Nah, ketika itu gunung Uhud tuh di kitab itu agak bergoyang, bergerak itu kahimungan dijajak oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang kahimungan betandik kejar orang, bejogit kejar, lain gempa lah ya. Nah, bergoyang kahimungan dijajak Nabi. Jadi ujar Nabi, wahai gunung Uhud, tenang. Di atas ikam ada seorang nabi. Ya kan? Ada seorang nabi, ada seorang siddiq, dan ada orang yang 2 mati syahid. Siapa tuh? Sayyidina Umar dengan Sayyidina Utsman. Riwayat lain Sayyidina Ali pun dihabarkan dengan syahid. Ternyata berjalan masa, Sayyidina Umar mati syahid, Utsman mati syahid, Sayyidina Ali pun mati syahid. Nabi itu luar biasa. Ikhbar bil gaib namanya. Ikhbar bil gaibnya itu luar biasa. Ada lagi Nabi cerita, lagi Romawi ditaklukkan, Persia ditaklukkan. Itu dipadahkan orang kafir mahayal tak? Karena waktu itu 2 adidaya yang besar itu kan Romawi dengan Persia. Ya kah? Ini 2 adidaya nih. Barangkali kita wayah ini Amerika lawan Rusia lah. Barangkali ini 2 yang Rusia lawan Amerika. Kalau bahari barangkali Romawi lawan Nah, ini takluk di Islam. Romawi takluk di Islam, Persia takluk di Islam. Lalu dihulu-huluk oleh kada dimasuk di akal. Orang Arab gawian berdagang, di bapak hendak menguasai Persia lawan Romawi, hayal nyambat Nabi kita tuh hayal. Ternyata berjalan masa, waktu Khalifah Sayyidina Umar, ternyata betul
Romawi dengan Persia itu takluk dengan Islam. Nabi kita tuh Masya Allah, itu namanya ikhbar bil gaib. Ini termasuk mukjizat. Nabi kisah Dajjal, Nabi kita kisah Israel, kisah pohon gerkat. Ternyata bubun Israel dasar menanam pohon gerkat gitu tak. Karena pohon gerkat aja nang kada bahabar batu segala nang kayu segala lain. Ini Yahudi nih. Nih ada di belakang bersimpan nih. Pohon gerkat kada berucap, itu pohonnya Yahudi. Itu hadis Nabi ternyata dipercayai oleh orang Israel. Jadi kada kegampangan Nabi Muhammad tak anu ikhbar bil gaibnya tak. Ikhbar bil gaibnya tak. Cuma sayangnya mereka kada beriman. Itu beberapa contoh Nabi kita cerita-cerita tanda-tanda akhir zaman. Nah, apa yuk yang terjadi lawan kita di akhir zaman? Yang terjadi itu mereka lari daripada ulama dan fuqaha. Ada dua kalimat, ulama dengan fuqaha. Ulama di sini barangkali adalah ulama batin, ulama tasawuf, ulama tauhid, wal fuqaha dan ulama-ulama fikih. Kita barangkali fikih itu lebih khusus. Kita ilmu wal fikih. Fikih ini ulama juga, ilmu juga. Cuma fikih ini lebih khas. Oh ya, ini orang lari dari fikih. Ya kan? Lari dari fikih. Pinta. Ada kabatinan jadilah jari. Parukunan kedakon. Pinta. Tasawuf ya. Hakikat ya. Syariat Nabi Muhammad kada dibaca. Nah, itu luput. Jadi oleh karena itu fikih, fuqaha dengan ulama ini namanya atap khas halal am. Kalau bahasa Kuitan sama ini tukar wadai. Mun ada untuk ulun empat batakun untuk tuh wadai gak ada wadai gitu. Tukar wadai mun ada untuk berarti dalil menunjukkan di hati Kuitan atau di hati guru yang menyuruh anak nih, nang menyuruh murid tukar wadai 10 buting mun ada untuk berarti pahamannya di antara wadai-wadai yang banyak itu yang istimewa untuk. Mudahan paham. Nah, ditata. Sama di sini yapiruna minal ulama wal fuqaha. Oleh karena itu ilmu fikih itu idapat am lil has. Ilmu itu banyak. Di antara ilmu adalah fikih. Nah, dan kita. Jadi mereka lari dari ulama dan lari daripada fuqaha. Ada ulama ma'arti fikih. Fikih itu ada dua. Ada fikih akbar, ada fikih asgar. Ulun ulang. Fikih itu ada dua. Ada fikih akbar, ada fikih asgar. Fikih akbar itu adalah tauhid, akidah, sifat 20. Kita belajar sifat 20. Minta tauhid, akidah. Ini fikih akbar. Yang kedua ada namanya fikih asgar. Fikih asgar. Fikih asgar itu fikih kecil ya. Kalau akbar kan besar. Fikih asgar itu pecah dua. Ada fikih asgar itu zahir. Ada fikih asgar itu batin. Fikih asgar zahir itulah disebut namanya ilmu fikih.
Kita belajar parukunan, belajar berwudu, belajar istinja, belajar tayamum, belajar sembahyang, belajar rukuk sujud. Itu namanya fikih asgar zahir. Yang kedua, ada fikih asgar batin. Apa itu? Tasawuf. Apa tasawuf? Buang riya, buang ujub, buang sum'ah, buang pamalar, buang penyarikan. Andak di hati pemurah, andak di hati kasih sayang, andak di hati sifat-sifat nang bagus. Tawadhu, tawakal, ikhlas. Nah, itu fikih batin. Fikih asgar batin. Berarti kesimpulan nih. Nggih. Kesimpulan yang dimaksud dengan fuqaha di sini bisa diartii guru tauhid, guru fikih dengan guru tasawuf. Karena ketiganya ini fardu ain. Guru yang di tangan kita ini apa? Di tangan kita ini masalah tasawuf, masalah adab, akhlak lawan Tuhan, akhlak lawan Nabi, akhlak lawan guru, akhlak lawan kuitan. Syariat masuk juga, fikih masuk juga, kewajiban lawan Allah, kewajiban lawan Nabi, kewajiban lawan guru, kewajiban lawan kuitan. Nah, jadi oleh karena itu jangan tinggalkan orang alim, majelisnya, ilmunya, wiridnya, akhlaknya. Jangan tinggalkan, karena mereka itu keberkahan kita, kesugihan kita, ya kan? Nah, sama itu ulama secara umum, fuqaha secara khusus, ya kan? Banyak kayak ilmu-ilmu yang lain, cuma ilmu fardu ain itu. Nah, jadi orang yang lari dari ulama, kada hadir di majelis sidin, ya kan? Kada mengambil ilmu-ilmu sidin, atau kada mendari petuah-petuah sidin, kada mendengari, kada memakai. Nah, apa yuk? Nah, kita lihat sambungannya. Lalu Allah balakan atas mereka umat nang lari dari ulama nih. Allah balakan dengan 3 bala. Nah, jadi Allah balakan dengan 3 bala. Bintang. Kita kada hendak dibala. Kita hendak dinikmat. Kita hendak dirahmat. Cuma karena lari dari ulama, maka 3 dibalakan Tuhan. Yang pertama tiada berkat usaha mereka. Berusaha tuh kada berkat. Bahuma kada berkat. Nalayan maiwa kada berkat. Berdagang kada berkat. Atau usaha apa kada berkat. Berkat tuh apa, guru? Nggih, berkat itu di dalam kitab adalah al-khair, subutul khair, manfaatul khair, kasratul khair. Oleh karena itu berkat itu kalau kita lihat segi bahasa, berkat itu ada 3. Yang pertama ada namanya berkatun kafiyatun. Berkah itu kafiyah. Kafiyah itu artinya mencukupi. Itu cukup. Sedikit cuma berberkat. Nah, berarti pahamannya berkat itu cukup, berarti manfaat kita. Mudahan harta kita berberkat, mudahan rumah tangga berberkat, mudahan umur berberkat, mudahan usaha berberkat. Nah, ini umat Nabi Muhammad nih, nah, umat Nabi Muhammad sekalipun umur bertanding umur,
lawan orang-orang bahari. Jauh 1 banding. Orang bahari itu umur ada yang sampai 1000. Zaman Nabi Nuh 1000, kurang lebih 1000 lah. Zaman bahari itu, zaman Nabi Hud, zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Adam kita. Nah, besar behandap, besar tak ke bawahnya ratusan. Nah, umat Nabi Muhammad sama nabinya juga puluhan. Punya ada orang 100 ngalih cacariannya, itu puluhan, ya kah? Itu antara 60 mabaina sitin ila sab'in, antara 60 ke 70. Di atas pada itu langka, ya kalah. Ada nang umur 40, 50 bulik sudah. Kita mudahan umur kita berberkat. Amin. Kalau dihitung nominal, dihitung angka, kada sama lawan orang bahari. Cuma mudah-mudahan nang sedikit ini mudahan berberkat. Nya al berkat wahiyal kafiyah. Kafiyah itu artinya manfaatul khair, manfaat kebaikan. Hidup jar orang bahari jangan cari banyak, yang dicari berkat. Apa artinya banyak cuma ada berkat? Cinta. Ada orang Bahuma, kisah orang Bahuma nih. Orang tuh Bahuma, Bahumaannya sebuah aja. Berapa burungan ada? Cinta. Ada orang nih berapa buah bisi Pahumaan, banyak burungannya. Pahumaan di sini, pahumaan di situ, pahumaan di sana. Itu tak, wah ada kegampangan. Artinya banyak. Ternyata ulihinya nyata ya ada sama. Nang sebuah paling berapa ratus balik ada. Menggaplah umpama 90 balik atau 100 balik pinta. Yang ini 300, 400, 500 baliknya minta. Ternyata yang 100 balik ini nang sebuah pahumaan nih beresnya benihnya sampok tahun. Habis beres di pabrik, sampok tahun. Adapun nang 300 400 kada sawat sampok tahun, paling 6 bulan 5 bulan habis beresnya. Napa gerang nahuri hutang. Begaringan masuk rumah sakit. Membaiki ini, membaiki itu. Habis. Nang ini banyak lagi benihnya. Imbah akhir tahun mengatam pulang jual nang ada. Nah, nukarkan dirian. Nukar macam-macam ditukar sidin. Berarti pahamannya beberkat nang mana? Beberkat nang sebuah pahumaan. Diselidiki, napa jadi maulah beberkat? Oh, nang ini bujur sebuah, bujur benihnya 100 balik ja. Orang sembahyang, orang hadir ke majelis ilmu, gitu tak? Orangnya bejakat, duit kada dipalarakan lawan keluarga. Nang ini bejakat kada, sanonuh bejakat diakalani. Napa diakalani? Pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa menggini aku ke pengumuman, maka insya Allah ini dapat zakat. Jadi siapa menggini berarti kada berupah. Berarti upah itu dikarenakan kan manusia pintarnya. Ada sama itu tuh ada. Ulun ini guru kalau pintar orang tak. Jadi berapa hari menggini? Sehari, 2 hari, 3 hari. Jadi kita ketika mengeluarkan zakat kena diberi orang nang rancak menggini. Orang kada gawian. Aku naik begini. Yang penting kayaknya dapat
zakat. Padahal dipikir-pikir zakat itu dikakana-akan upah kepintaran manusia meliong-liong gitu. Padahal jakatnya membil upah tuh bayar tak, karena punya keluar zakat keluarakan bulan. Orang utak pemalar bah dua kali bayar zakat pengumuman siapa menggini inya kayaknya diberi zakat anu duitnya kadang ngaruan habis. Nah gitu. Jadi oleh karena itu berkat yang pertama al berkah wahyal kafiyah. Berkat itu adalah cukup sedikit cuma beberkat, cukup banyak kada beberkat kada mayu habis itu tak habis. Ulun diisi arwah kai kuitan abah ulun sidin pengulu berapa tahun ngawinakan orang entah. Jadi jer arwah kai kuitan abah nah entah. Jadi ku tiring-tiring orang nang jujuran larang maharnya mahal lawan jujuran sedikit nggih. Kan ada kalau jujuran murah itu berkat jar. Kisah berkat lo sebenarnya. Aku tiring jazidin. Ini kawin nih mengawinakan ini nih di kampung. Ini mengawinakan ini nah. Ini jujurannya wow. Ini jujurannya sederhana aja. Ternyata imbah kawin masing-masing ujar sidin nang tadahulu mah ulah rumah sekalinya nang murah jujuran. Itu arwah kali bisa kok tiring-tiring ya sidin. Tadahulu nyaman hidup, tadahulu murah rumah, tadahulu berkendaraan, tadahulu nang ini. Jadi hadis Nabi itu kada dusta. Jadi berkah itu kayak itu. Ujar arwah mama ulun jujuran banyak habis, jujuran sedikit cukup. Mengapa jujuran banyak habis? Aruhannya anu juga banyak juga ya kah, nukar ini nukar itu, makanan ini makanan itu, habis juga duitnya. Jujuran murah cukup. Napa gerak seadanya saruan. Ya kalau imbah ayam saikong diricik sakampungan. Napa ngarannya tak? Sop. Kan cukup. Yang penting orang saruan. Nya melawat tuh kada wajib juga makan. Nya datangnya aja. Biar kokoleh jadi makan. Yang penting datang. Kada wajib makan atau kada wajib. Bahkan di dalam kitab Fathul Mu'in masalah walimah, masalah bemakanan itu ada di antara ulama memadahkan pauka syab'i itu haramun. Cuma standar ulama, kebanyakan ulama makruhun. Jadi pauka syab'i itu makruh. Cuma ada ulama berpendapat haram. Nah nyata dulu ampun rumah, ampun menciling itu rumah. Orang ini gin kok kutupan orang. Ay, jarang lagi bermasak. Tuh behimat banget mengaut. Itu di kitab tak? Kitab. Ulun kada senang juga nang tolak umrah nih. Nang tolak umrah, nang makanan di gedung. Mengaut tuh kada mah ingat talah ada tak bujuran mubazir tuh unda bayar aja bujur aja bayar. Nang kurang tadudi nang bulik pada masjid nah tadudi iktikaf napakah sampai ke habis dah. Orang jatah hintalo sebiginya 5 itu haram tuh. Kada tuh bujur. Jadi bujur kada mau kada berilmu beumrah, kada mau kada berilmu tolak haji gitu tak. Sangkaan di situ pahala aja digawe sekalinya ada nang kada baik digawe gitu tak. Kita ni nafsu leh, nafsu Jadi beberkah.
Jadi sekali lagi, berkah itu bukan berarti dibanyak. Berkah itu sekalipun sedikit berkah. Berkah. Ali Zainal Abidin, anak daripada Sayyidina Husain, saikongnya lagi. Cuma bujur saikong, cuma nang saikong nih maulah ribuan habaib. Bebuhan Bani Alawi, bebuhan Al-Husaini, kada gegampangan saikong ya. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu berkah. Jadi sekali lagi, hidup jangan cari banyak, hidup cari berkah. Cuma insya Allah berkat si berkah itu kena jadi banyak. Cari berkah dulu, sama itu dulu, cari berkah dulu. Karena punya cari banyak, kayaknya kan sembahyang. Punya cari banyak, kayaknya tertinggalkan majelis guru. Itu kena, itu cari berkah ya, cari berkah. Berkah cari. Jadi nomor satu al berkah wahiyal kafiyah, dimana andaknya manfaatul khair fil kalili, manfaat kebaikan di sedikit. Ini mudah-mudahan umur kita berberkah. Ini mama hadang timbul matahari nih. Ini berkah ngarannya. Auqatun mubarakah. Asbahtu wa amsaitu, pagi dengan sore, sekalipun sejam, ya kah? Mulai azan subuh sampai timbul matahari, baina tulu'aini, tulu'ul fajri wa tulu'is syamsi, timbul fajar dengan timbul matahari, ini waktu nang berberkah. Waktu berberkah. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Amin ya Allah. Berkah ngarannya. Dapat pahala haji, dapat pahala umrah, tamah. Maulah kada berberkah. Nah, berberkah. Dikit je kita. Dikit je, sedikit je. Nangkai Lailatul Qadar juga. Setahun berapa hari? 360. Di dalam 360 itu ada namanya Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu semalaman ya. Lailatul Qadar itu Lailatun mubarakah. Lailatun mubarakah, malam yang diberi berkah. Mengapa jadi malam diberi berkah? Orang yang beribadah di malam Lailatul Qadar itu khairun min alfi sahrin. Khairun min alfi sahrin itu 1000 bulan. Picik kalkulator, 1000 bulan bagi 12 titik-titik tahun, itu mun kada salah 83 tahun 4 bulan. 83 tahun 4 bulan. Terakilah naiknya 83 tahun 4 bulan. Siapa nang berumur saya itu nah? Sama laman ya beribadah umat Nabi Muhammad. Berarti sedikit, cuma berkah. Sedikit cuma berkah. Berkah. Kita kada mampu menuntut nang banyak, kita kada mampu menghidupkan setiap malam. Cuma ada kesugihan kita, setahun sekali di bulan Ramadan ada namanya malam Lailatul Qadar. Jadi sama Mekah tuh batang tandus, batu, banyu ngalih, iya kah? Ternyata masya Allah seluruh nikmat datang ke Mekah. Ya Allah, sampai nang ulun bisa diundang orang mukimin. Jadi orang mukimin Guru Anwar bisa kan jejakakan rumah kami, gedung kami. Ayo, lalu tolak baca doa salamat di situ. Sekalinya makan, petai. Kan sampai ke Makkah kan ada petai, ada kegampangan. Siapa membawa? Kita juga, membawa kita juga membawa.
undang ada, lengkap sekalinya, seluruh buah, seluruh makanan dinta pada gampangan bejulai orang Arab kada maulah, cuma midiin Cina, midiin ini nak kupiah nah, nukar di Madinah ada kegampangan arai ke kampung arai nah nukar di Madinah nah di Madinah je orang buka pang perisapang miriknya dibuka ay ala biu tulisannya kula juga pinando sidin ampun sidin cuma dijual dimakan tato kari ampun kula ngarannya bibakatin mubarakah lailatin mubarakah aukatin mubarakah ummatin mubarakah. Kita umat Nabi Muhammad, ummatin mubarakah. Amal sedikit cuma pahalanya dilipat ganda akan. Itu tak bahkan ada gampangan. Nah sudah, itu arti berkah. Mudahan berkah usaha kita. Satulah yang kedua, al berkah wahiyad daimah. Berkah itu adalah ad-daimah. Tadi al-kafiyah, ini al-barakah wahiyya ad-daimah. Daim itu dawam. Dawam itu ampun maaf lah, gawian tuh mau capil-capil itu tanda orang berkah. Gawi ini lucung. Bahasa pulang bemudal gawi ini lucung. Bahasa pulang lucung. Lucung tuh tahulah. Habis lucung ngarannya umanya galang jual lah galang kita bermuda lah jenab ini inggih ayo ja kita berusaha babul kasbi babul napakah harus ulun melihat di dalam kitab itu babul kasbi itu adalah termasuk dukhul itu pemasukan. Kalau babun napakah itu hurut pengeluaran. Maulah bini kada makan, maulah anak kada belanja, maulah kada bayar sekolah, maulah kada listrik, maulah kada nukar bensin, maulah kada nah itu nafkah namanya. Nah setiap pengeluaran harus ada pemasukan. Jadi pundukannya punya siap kawin, siap memberi makani anak acil. Ada aja kumpai aja, itu sapi anak dimakannya kumpai. Nah jadi kena mau tak, jadi ada babun nafkah. Nah jadi babun nafkah ini menuntut adanya babul kasbi. Oleh karena itu kita belajar kitab fikih, rubu'ul ibadah, rubu'ul muamalah, rubu'ul munakahat, rubu'ul jinayat. Sebelum kawin babul rubu'ul muamalah. Muamalah tuh jual beli, berusaha. Hanya kawin. Karena punya kawin pasti keluar duit. Burit tuh duit kawannya. Burit duit burit. Gitu. Jadi punya kawin harus keluar duit. Paham ya kalau kawin? Gitu. Jadi burit duit burit. Cocok gambar amor ada panah sebuting. Paham ya kalau? Punya dua panah selingkuh. Jadi gambar amor gitu. Pian sak percaya kada percaya gambar amor itu mirip gambar burit. Orang beti harap kada usah dihayal gen. Adapun panah lah nang tambus ke burit jer ke amor tadi lah. Itu panah itu kinayah duit. Jadi burit dengan duit. Munya kada ada duit kada kawa memanah biar hendak berhemat. Orang duitnya mana? Nah itu pang kada dajar. Nah dia minta. Jadi oleh karena itu mudahan murah rezeki pada anak.
Nah kita jangan juga ditakoni anak bebinian maras, anak bebinian loh babila kawin neh, loh babila kawin neh, nyakiti hatinya. Bebinian tuh kayak paku payung, nang kayak palangkarnya tetap menghadang tukul, munyak kada beilai tukul kada merikit paku payung. Bebinian tuh kan mahadang, bebinian itu kan didatangi, bebinian itu dimahar, dijujur. Inta. Jadi kada kawa apabila kawin nih, ya kawalah ditakoni. Kada kawa. Jadi jerinya nyauti siapa nang bedatang? Bujur juga. Nang bedatang nih pundukan kada kawa dijual disalahkan. Je pundukan kami ini hendak kayak bedatang, cuma duitnya kadede. Bujur juga. Bujur juga. Pan nggih hendak memanahnya tuh nak kadede alatnya. Tutujahnya ada sudah. Itu ada sudah, cuma malayang makannya tuh nak maulah kada ba. Nah, gitu. Artinya sama ini. artinya berkah itu ada imah, daim itu dawam, dawam itu kakal. Jadi munyak mau usaha itu sebuting cuma awet naik itu berkat tuh usaha. Mau capil-capil itu teh. Gawi ini habis. Deng, kawaka pulang nih kalung. Kita berusaha ini pulang nih gagal sudah nah. Jangan bini. Ngatakanlah semalam hutang gelang ngatakan. Ini mudahan usaha pulang. Diunjuk kayak oleh bini. Berusaha pulang, sekalinya parai pulang, lucung pulang, gagal pulang. Nah minta, kada berberkat kalau ngaranya tak. Nah minta, deng, adakah lagi nang dijual? Galang sudah, kalong sudah, jenang bini ada lagi bunil, bunil, cincin lawan bunil. Nah, oh mengapa kada berberkat? Cocok kada sembahyang. Oh mengapa kada beberkat? Oh berjualan mendustai orang. Oh mengapa kada beberkat? Oh tertinggal majelis ilmu. Nah, penting banget berkat. Jadi berkat itu daim. Daim itu netap. Cucuk bahasa Arab kolam itu birkah. Jadi al berkah minal birkah. Kolam itu tempat menampung banyu. Jadi banyu nang ada kada hilang, banyu nang jauh dibuka keran datang. Itu namanya berkat. Jadi ibaratnya duit nang ada nih kada kurang, nang lain datang. Nah, itu berkat namanya. Mudahan usaha kita berberkat. Berkah namanya. Munya macangan berkurang itu kada berkat ngarannya. Jadi berkat itu daim, dawam. Itu tak. Oleh karena itu kita belajar hadis Sunan Abi Daud. Ini saben subuh nih. Bulik sama ini ulun maajar Sunan Abi Daud. Di dalam Sunan Abi Daud itu ada kalimat berkat. Napa jar? Ija sajada ahadukum fala yabruku kama yabrukul bair. Apabila kamu sujud, maka janganlah engkau sujud seperti belukupnya unta. Berarti belukup itu kada berjalan. Mau berjalan berarti hilang. Nah, apa guru artinya belukup unta itu? Jangan belukup unta. Belukup unta itu jumhur ulama Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal ketiganya sepakat. Nggih, dahuluakan lutut dulu, hanyar tangan dindetak. Nah kecuali mazhab Imam Malik. Imam Malik sidin mendahuluakan tangan, hanyar lintuhut. Jadi nang hadir di sini salama kadeda keluhan. Dengarkan ulang. Salama kadeda keluhan, pian munya hendak sujud dahuluakan lintuhut, hanyar dua tangan, hanyar dahi lawan hidung baim. Munya ada keluhan, ada aja mazhab Imam Malik.
Keluhan tuh apa ya? Vertigo, asam urat, apa nih kada stabil, jujuriring, bejalan tuh gin hendak. Jadi munya turun itu kada kawa bedahulu. Bedahulu ini tidak tegulung. Jadi ada aja imam. Nah itu artinya yabruk, burukul ibil itu artinya belukup. Belukup tuh artinya kada lari. Berarti munya mau usaha itu natap, duit itu natap, kada berkurang-kurang, sehat aja orangnya ya Allah. Nah berarti beberkat. Yang terakhir, yang ketiga, al berkah itu hias syamilah. Berkat itu artinya syamilah. Syamilah itu mencakup segalanya. Bukan seorang aja, orang lain pun sama. Ma barakna haulahu. Ya kan? Seorang berberkat, keluarga berberkat, di kampung berberkat. Nah itu ngarannya berkat namanya. Berkah itu kasratul khair, banyaknya kebaikan. Nah jadi sekali lagi, usaha yang mendatangkan harta, usahanya halal, hartanya, duitnya kawa membantu agama, kawanya kulahakan anak, ya kah? Itu namanya berkat. Satu. Nah kemudian yang kedua, didatangkan pemerintah yang zalim. Mudahan pemerintah kita adil. Amin ya Allah. Pemerintah tuh umum lah. Mulai mana ya? RT naik ke atas, RW naik ke atas, pembakal naik ke atas, lurah naik ke atas, camat naik ke atas, bupati naik ke atas, gubernur naik ke atas, presiden. Mudahan adil saudara. Munya mereka zalim mementingkan nyaman mereka, kada mementingkan kenyamanan rakyat. As-sultan zilullah fil ardi. Sultan itu ambayang Tuhan. Ambayang tuh kayak payung. Payung tuh nikmat kada? Nikmat ketika panas, kada kepanasan. Kada kehujanan ketika hujan. Jadi pemerintah itu, pemimpin itu kayak payung, iya mengayungi, memayungi, menyamani. Jadi rakyat itu kada kepanasan, rakyat itu kada kedinginan. Itu fungsi pemerintah. As-sultan zilullah fil ardi. Kita zilullah fil ardi. Nyaman. Nah mudahan pemimpin kita sama itu. Amin. Siapakah yang penting kita doakan mudahan adil, jangan zalim. Karena punya zalim yang sakit siapa? Kita rakyat, kita nang rakyat, kita nang sakit, kada kegampangan kita. Jadi kehendak kita tuh sama itu. Jadi pemimpin itu menaungi, menyamani rakyat. Ujar Sayyidina Umar ketika jadi khalifah, aku takutan menghadap Allah. Mengapa takutan? Ada di Tigris, ada daerah sana, nang unta itu patah betis tepelicuk karena jalan rusak. Aku takutan menghadap Tuhan. Mengapa jalan kada dibaiki? Itu tak. Jadi kada kegampangan berat jadi pemimpin nih, berat jadi pemimpin tak. Berat jadi pemimpin. Ya nang ulama-ulama abah guru berkisah. Pinta sidin baca Quran, sidin baca dalail, sidin niatakan lawan pemimpin. Ya Allah, ini bacaan ulun hadiahkan lawan umara. Terkadang umaranya kada tasawat membaca Quran, ada tasawat kada sawat membaca dalail. Sekali meninggal si bupati ini, si gubernur ini, ada pahala Quran. Siapa mengirimi? Masya Allah, abah guru mengirimi Quran, pahala Quran. Gitu. Jadi punya mau memaraki ulama, si pemimpinnya tuh beruntung.
jangan melihat sebelah mata, gunakan mata sebuting. Mengapa Tuhan datangkan pemerintah zalim? Itu gara-gara saurang jua, gara-gara rakyat jua. Nah pegerang rakyat banyak yang membuka aurat, banyak yang meninggalkan sembahyang, banyak yang minuman maubat, banyak yang menggawi melanggar perintah Tuhan. Maka Tuhan balakan, balak datang dari atas, bukan hujan batu, bukan burung ababil, pemerintah-pemerintah yang zalim. Mereka jadi ababil, mereka jadi hujan batu, hujan api. Mengapa? Kesalahan yang di bawah. Di antaranya kita lari dari ulama, membenci ulama, lari dari ulama, kada hadir di majelis ulama. Itu kena pemerintah nang zalim didatangkan Tuhan. Sampai itu. Munya maulah ada sesuatu nang kada baik, belajar menyalahkan diri sendiri. Aku salah dingai, ujian nang bini kada, ulun nang salah. Rumah tangga ketemu bakal hisam itu. Masing-masing mengaku salah. Aku salah dingai, ujian nang bini di situ salah. Nah, iya sudah. Yang ketiga mati mereka tiada membawa iman. Iman nol iman atau membawa iman nang kada sempurna. Mudahan mati beriman. Ini nak ujubillah min dzalik. Nah, jadi oleh karena itu 3 perkara bahaya kita lari daripada orang alim. Di antaranya yang 3 itu adalah mati tadi kada membawa iman atau membawa sempurna iman, pemerintah yang zalim, kemudian yang tadi keberkahan kada ada di dalam usaha. Nah kemudian pasal yang keempat pada hukuk kewajiban kepada orang tua. Jadi insya Allah Senin akan datang, pertemuan Senin akan datang, kita memandir masalah apa-apa kewajiban lawan abah lawan mama. Ini penting nih, karena banyak orang durhaka lawan kuitan. Banyak durhaka lawan kuitan. Selagi akan datang kita bahas masalah bakti lawan kuitan. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salihah. Yang penting mudahan mati kita husnul khatimah, mati membawa iman. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan berkah dunia akhirat. Amin.